Litanie de Saint Michel Archange en latin. Fête de Saint Michel Archange le 29 septembre. Carême de Saint Michel du 15 août au 29 septembre. Mois de Saint Michel, septembre. Jour de la semaine consacré à Saint Michel, le mercredi. Fête des apparitions de Saint Michel au mont Gargan en Italie, le 8 mai. Très chers priants, abonnez-vous et activez la petite cloche pour suivre toutes mes vidéos de prière de ma chaîne Coccinelle de Dieu. Information. L'archange Saint Michel détient une fonction très importante au sein de l'Église. Saint Michel est le prince de la milice céleste, protecteur de l'Église. Solliciter son intercession, c'est aussi solliciter sa grande et puissante protection, particulièrement contre les forces du mal qui troublent les chrétiens trop souvent. Ainsi, il existe de nombreuses prières pour solliciter son aide lorsqu'on en a besoin. Voici les litanies de Saint Michel dans sa version latine, très rare à trouver. Les litanies sont une forme de prière très puissante qui énumère toutes les vertus du saint évoqué. C'est pourquoi de nombreux papes offrent de grandes indulgences aux fidèles qui les récitent régulièrement, et tout particulièrement concernant les litanies de Saint Michel, offrant 40 jours d'indulgence à chaque fois qu'elles sont récitées avec un cœur contrit après confesse et la communion. Prier en latin décuple les effets de nos prières, étant la langue de l'Église, particulièrement catholique, depuis son fondement, il y a des siècles et des siècles. Et comme à chaque fois, le simple détail décrit dans les Saintes Écritures suffit pour comprendre l'importance de prier en latin de temps en temps. Pilate rédigea aussi un écriteau qu'il plaça sur la croix. Il y était écrit : Jésus de Nazareth, le roi des Juifs. Elle était écrite en hébreu, en grec et en latin. Jean 19, 19, 20. Ceci dit, je rappelle que la forme de prière des litanies ne remplace pas le chapelet quotidien. C'est une complémentarité qui apporte de très nombreuses grâces surprenantes. Litanie. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Christe, audi nos. Christe, exaudi nos. Pater de caelis, Deus, miserere nobis. Fili, Redemptor mundi, Deus, miserere nobis. Spiritus Sancte Deus, miserere nobis. Sancta Trinitas, unus Deus, miserere nobis. Sancta Maria, Regina Angelorum, ora pro nobis. Sancte Michael, ora pro nobis. Sancte Michael, sapientiae divinae fons abundans, ora pro nobis. Sancte Michael, divini Verbi adorator perfectissime, ora pro nobis. Sancte Michael, caelestis exercitus princeps potentissime, ora pro nobis. Sancte Michael, Trinitatis sanctissima signifer, ora pro nobis. Sancte Michael, paradisi custos, ora pro nobis. Sancte Michael, dux et consolator populi Dei, ora pro nobis. Sancte Michael, splendor et fortitudo militantis Ecclesia, ora pro nobis. Sancte Michael, honor et gaudium triumphantis Ecclesia, ora pro nobis. Sancte Michael, lumen angelorum, ora pro nobis. Sancte Michael, praesidium orthodoxi populi, ora pro nobis. Sancte Michael, sub signo crucis militantium fortitudo, ora pro nobis. Sancte Michael, lux et spes animarum in agone mortis, ora pro nobis. Sancte Michael, auxilium tutissimum, ora pro nobis. Sancte Michael, in adversitatibus nostris adiutorium, ora pro nobis. Sancte Michael, aeternarum sententiarum proclamator, ora pro nobis. Sancte Michael, consolator animarum in purgatorio iangentium, ora pro nobis. Sancte Michael, animas electorum post mortem suscipiens, ora pro nobis. Sancte Michael, princeps noster, ora pro nobis. Sancte Michael, defensor noster, ora pro nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Oremus. Domine Iesu Christe, benedictione perpetua sanctifica nos, et concede per intercessionem Sancti Michaelis illam sapientiam quae doceat nos thesaurizare thesaurum in caelis, et pro temporalibus aeterna bona eligere, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.